Pakistan khou hei nuclear weapon khang suang khusw khulai dai daihmei khang suang tatmei tuang khusw khulai akhat nai. Mi kiu thu tabui cho tabui ganv khou hei dui, ataw ataw khou news khou kazanc tat bammei tabui sw puni cho twna ping bammei, Pakistan rui India khou rih thau dat phung the twna ping bammei tuang problem akhat nai the. Mi kiu thu tabui cho tabui ganv khou hei asei daw luan India ruina Indus tuang river, Indus tuang duithuak tuang tributaries akhat Ravi River samei tuang tributary khou hei dui lungc kaina Pakistan khou lungc kai lungc kaina Pakistanmei nunc guay hei lau dui khang tuzang khang kage naimei sinsw bam tuang. Kum bammei tei asei daw luan thing puni the hei de. Thow ruina India ruina kalam thu asei daw luan hei project daihmei akhat hei March khou luai puni thena. Heikumhmei zaeng khou ruina April khou rui kahowna mei tuang Ravi River Pakistan khou lungc kai, India khou rui lungc luan kaina Pakistan khou lungc kai bammei dui ti hei thing puni the. Tabui zaeng khou ruina Pakistanmei nunc ni mpeyna reaction guang bam e. Pakistan ruina tabui sa bo tabui ganv khou hei kiu thu dui ri di cho. Mi thu dui ri di the, water war twna kaw e. Heikumna India rui Pakistan kanei kakhou hei problem akhat nai, mi kiu thu tabui cho tabui ganv khou hei dui lammei na si. Indus water, Indus tuang river hei Pakistan khou lungc kai bammei guay hei India khou lungc luan dut tuang, Jammu and Kashmir khou lungc luan dut, Punjab khou lungc luan dut twmei thu India ruina mei tuang dui hei thing kan e tw tei upai mak tuang. Kalam thu 90% dui hei Pakistan khou kai bammei, lau luai bammei, tuzang bammei, kage naimei guay khou sinsw bammei, hydroelectric power khou sinsw bammei, kage naimei guay sinsw bammei hei India khou ruina lungc luan kaimei tuang Indus tuang water tributaries khou ruina guang tuang e na. Mi hei thow kai ta rui guang tuang cho tabui ganv khou hei India khou lungc luan kai tuang, India ruina kaguayna thing dut ta upai mak khe. Heikumhmei zaeng khou ruina India, Pakistan hei ta thay tuang 1960 khou hei Indus Water Treaty hei sign swlou tuang e na. Tiki thu, theikum ta Pahalgam terror attack sw pui zaeng khou ruina India ruina sai dui le zei hei bam cham nuh mak ge, tat cham nuh mak ge. Terrorist ta support swmei tuang country kiu aniu akumhna support sw bam nina, aniu akumhna kaniw ti hei gi bam nina, kaniw ta akumhna support swna help sw bam nina cho twpui zaeng khou ruina Indus Water Treaty ta suspend sw the. Indus Water Treaty ruina tabui sa cho twpui ganv khou hei Indus tuang duithuak daihmei khou hei tributary nai tuang, tributary samei thu lungcphaan kaimei tuang, lungcsai kaimei tuang, kaguayna lungc kai kana duithuak daihmei khou keiluanloumei ta tributaries twna kaw e. Tributaries kadai swna charuk naina mei tuang Indus Water khou hei kaguayna mei tuang duithuak guay hei India khou lungc luan dut, India khou lungc luan dut kei tuang. Mei charuk naimei hei kathumh thu west nek thu ruina guang tuang, kathumh ruina east nek thu ruina guang tuang. Mei kiu thu tabui cho tabui ganv khou hei, tabui mei tuang treaty bangc khou hei India khang duithuak kathumh tina, kumna Pakistan khang duithuak kathumh tina west nek thu rui ni. Pakistan khang timei tabui bui cho tabui ganv khou number one thu Indus the, Jhelum the, Chenab the. Hei guay hei Pakistan ruina sinsw puni e, hei tei mei tuang treaty bangc khou. Kumna second ruina tabui cho tabui ganv khou India khang timei tuang east nek thu ruina lungc patmei kathumhmei Ravi, Beas, Sutlej tuang tributary hei India ruina sinsw puni hei the. Mei tuang kathumhmei India rui sinsw puni the, heikumna western tuang territory Indus, Jhelum, Chenab hei Pakistan ruina sinsw puni the, hei the mei tuang treaty bangc khou hei. Kumna India ruina ni mei lungc luan kaimei tuang, mei tuang tributaries azuh hei India khou lungc luan kaimei khou hei, mei tuang kathumh khou thu tabui bui bam sini aniu hydroelectric power kummei, lam ta agriculture khang kummei, tuzang khang kummei, gayhak sinswlou ni thu mak khe twna nunalou tuang. Zauc tiu, India hei adi important sw bo Pakistan khang. Kalam thu India ruina dui thing kani tw tei upai mak khe. 90% hianna Pakistan khou lungc kai bammei dui hei India khou ruina guang tuang e na. India khou ruina lungc luan kai tuang e na ni. Mei thing kani tw tei dui azuh hei nai bam nuh de tiki thu kuanna ni thu mak khe. Ryanramei azuh guang puni the 10% ta guayna thu la upai mak khe. Heikum zaeng khou ruina mei tuang treaty hei theikum ta 2025 khou hei suspended sw the. Suspended samei kiu thu mei hei tatna nuh mak khe, ataw thu thek ni he hei the. Kalam thu akumhna terrorist ta support swmei country aniu kumna support sw bam nina, aniu kaniw ta akumhna gi bam nina, kaniw ta akumhna help sw bam nina twpui zaeng khou ruina Indus Water hei, Indus Water Treaty hei suspended swlou the, Pakistanmei guay hei ryanra the. Tiki thu sanggaymei samei kiu April khou ruina mi hei suspended sw khou tuang e na, April khou ruina suspended sw bammei tiki thu April ganv khou thu tingriupui ganv e. Kaniw hei cha kang sw kani de. Suspended samei thu India ruina mei tuang duithuak hei piu ni nimei ta piu ni ta mak khe, mei tuang mi tuang treaty bangc khou rule nai bammei ta tat ni tu mak ge. Kaniw Ravi, Beas, Sutlej tuang river ramei tei Jhelum, Chenab, Indus tuang duithuak kaniw sinsw ni ni sinsw kani di the, pakai ni pakai, pakai zi taanv, thing ni thing, thing ni chingzi taanv kaniw hei cha cha khang sw kan the, kaning ning sw kan the tuang the. Heikumna India, Pakistan nunc guay hei ryanra mei bammei za the, mi tuang dui hei Indiamei ruina sinsw ni nimei sinsw twna. Tiki thu, sangaymei samei khou, Ravi samei tuang duithuak India khou ruina lungcliam kai tei. India khou ruina lungcliam kaina, Pakistanmei nunc guay nungaina bam tuang. Tiki thu, asei daw ruan April khou ruina thu mei dui hei thing dai kani the, chap chana India ruina sinsw ngam kani the, kalam thu project daihmei hei ta luai puni the twpui zaeng khou ruina, heikumhpui zaeng khou ruina India hei Pakistan hei ryanra ranvmei azuh ariu nuh the. Mpeyna si hakmei tuang condition hei guang puni the, samei kiu thu Indus Water Treaty hei India ruina suspended sw bam khou na so, Ravi tuang, Ravi River tuang dui lungc kai bammei tei ni ataw hei thing dat puni the twmei ta nai timei thu. Kumna latkan sana ram akhatna khou hei add swlou ni samei kiu thu ataw taw New Delhi khou hei February 16 khou rui thauna date 20 phau hei AI Summit hei bam bam the. Bill Gates ni asei hei lasa puni the, kamei hei 16 punai khou ruina patna Emmanuel Macron, France mei tuang kapi swmeipu ni pat puni the. Kumna country azuh tu thu ruina country phay khat dugay khou ruina mansei guang the, kapi sw swmei mei guang the. Heikumna hei na ram makna tabui sa khou tu company dai daihmei khou ruina ni guangna ataw hei chap chana lakh lakh hei attending sw bam e. Khou hei angak liangmei tu university akhat ruina tabui sw cho twpui kaeng khou hei Orion samei tuang sina meng robot kasiamhloumei tuang kaniw ruina kasiamh tuang the twna claim swna display sw tuang si. Mei tuang conference khou kiu display swlou pui kaeng khou hei mansei hei nunc azuh ruina, o, mei tuang hamh e, hei tu kabai thay tuang de, kaniw ruina kasiamh tuang ram mak ge, hei tu Chinese mei tuang di ke, Chinese mei tuang Unitree samei tuang company tuang di ke twna mpeyna phutna swna, nangniw tuang university khou ruina guangmei tuang, Noida University hei Delhi khou nai tuang e, nangniw khou ruina guangmei tuang mansei azuh, delegates azuh ti hei tat thu, asei mei tuang meeting khou kazauh nuh mak khe, mei tuang conference khou kazauh nuh mak khe twna phutna mpeyna swlou e. Kumna apology ni tii dana, apology neina bam datmei ta ni news khou mpeyna nai bam e. Kumna kapi swmei azuh le sa bo twpui kaeng khou hei, kapi swmei nunc ruina tabui sa bo twpui kaeng khou hei, mi bam khou thu phagi paka sw nuhmei bam na mak ge, mi bam khou thu sizin za, kiuzin kiuza ramei tei guatzin guza cheating swzin swza pui bam namei de, mei bam tu serious sw pui bam de. Nangniw hei kummei thiak sw e tu tei mi tuang meeting ni kazauh rui tho, mi tuang AI Impact Summit hei di serious swmei tuang impact khou hei swzin sw bam e tei mi kai ram Chinese mei tuang, Chinese ruina kasiamhloumei tuang, Chinese tuang company ruina kasiamhloumei tuang sina meng robot ti hei nangniw tuang the twna sw bammei thu, mei tu si hak e cho, nuh hakmei tuang e cho twna sa bammei tei how e. Mi tuang lam, mi tuang AI Summit impact hei luai mak ge, date 20 mei nei luai puni tiki thu, date 21 phou expanded sw pat dat the kalam tu kandihmei guay hei kahaw pui zaeng khou ruina AI Summit hei Global South khou hei daic liangmei, in kandih kun padeih khou daic liangmei asei daw ruina tai twna sa taw e, New Delhi khou bam bammei ni. Heikumna kandihmei guay ruina mpeyna kahawna sw tamei thu, as date 20 na nuh mak khe, date 21 phou lei pat dat khou twna, date 21 phou Saturday pui nei phou hei sw puni. Mi hei luai mak phou hei, mi lam, mi tuang AI Impact Summit hei luai mak phou hei mi tuang video hei kasiam nuh mak ge kalam tu, tabui dim kai rou khou tha, tabui conclusion sw rou khou tha twmei ta thay mak ge tu tei kasiam nuh makpui zaeng khou ruina kagay nganv se hei bam bam tini. Kumna taw ruina khat kei dat khou, khra du sa ding, khra du Pakistan tuang lam tei Ravi River khou hei, Ravi tuang duithuak khou hei project daihmei, dam daihmei ni, Shahpur Kandi Barrage samei tuang dam daihmei kasiam bam tuang. Tiki thu tingkum likdei charuk bu dugay hei kasiam luai ngam makna bam e, pending louna bam tuang. Mi hei kasiam hei tabui khang cho twpui kaeng khou hei Pakistan thu dui luang kai bammei ta tithe khang twmei tuang di da. Kumna kaikei kuku, kaikei kuku asei daw ruan thu luai pun the. Kumna India ruina Pakistan khou dui luang kai bammei tuang duithuak tei tabui thiak khou hei, tabui thiak khou hei sinsw bo twmei ta zauc khou, heikumna mei ruina Pakistan ta akumhmei thiak khou ryanramei tirou bo twmei zauc khou. Number one khou thu ai kara rou sa kan de, Ravi tuang duithuak khou luang kai bammei ti hei tithek puni the, April khou ruina sa kan de. Akhat ruina tabui cho twpui kaeng khou hei hydro power project samei thu dui khou ruina electricity sum patmei tuang project hei khat daihmei kasiam tuang Chenab River. Akhat rou sa ring cho Chenab River hei Pakistan Indus Water Treaty bang khou Pakistan khou luang kaimei dui Pakistan ruina sinsw khang e twmei ta ni. Mi khou ni India hei ataw hei mi tuang project kasiamh bam tuang se heikumna 2027 28 khou luai pun the twna sa e. Mi hei luai dat pui ganv khou hei Pakistan khou lungc kai bammei dui ti hei mpeyna Pakistanmei nunc ruina laatow ngam makna sw dat puni the. Kalam da katuang hydro power project hei daihmei ringcthauna bam tina taw tiki thu luai mak ge. Khat ruina tabui cho twpui ganv khou hei Wular Barrage samei tuang project daihmei dam kummei khat the, dui hei lou kham loumei bam ni mei tuang hei Jhelum tuang river khou kasiamh bam ta san de si. Mei kan tabui cho twpui ganv khou hei Indus Water Treaty bang khou hei Pakistanmei khang tiimei tuang di thuai. Gay the, meic guayna ta tingku the. Tabui thiak pat puni cho India hei, India rui Pakistan kanei kak khou tabui pat puni cho? Indus Water Treaty hei thing the. Indus Water Treaty hei thing bamna khou Indus Water Treaty hei chapchana suspended sw the. Mi hei suspended Pahalgam terror attack khou ruina mi hei suspended sw bam khou na so tabui cho twpui ganv khou hei Ravi River tuang dui hei Pakistan khou lungc kaina agriculture khou sinswna kakena mei guay irrigation khou sinswna bammei tei hei India ruina thing dat puni the April khou hei. Kumna Pakistan ruina tabui sa pu twpui ganv khou hei mi hei dui ri ri the, ri ri the twna India ta condemn sw bammei tei ni. Mi hei tabui pat puni cho, mi tuang outcome hei tabui pat puni cho twmei ta aniw khwan bam mak khou gay gimei pat dat puni cho, ri pat puni cho, ramei tei tabui talk sw puni cho twmei ta guayna khwan bam khou. Thank you.